Hai olo jolo mani lok, ar song somajje lok, ar bap bei ma bon lok. Boh, ado bala dole hoda hoi janong. Bala dole hoda hoi janong. Ar janong hene ido ecche toma mujunge ecchonge. To jai hok, ecche ekkana murubbi type-or hoda hobatte ecchong toma mujunge. Senotte ekkana sombodonan gome dale gocchonge ai. Bili hello, bap bei ma bon lok. Dole dale sunyo hodagani. Bigidi manuj, bidirikke manuj, fajlami manuj, olo jolo manuj. Hoda batta ekka teborok hei pare, but aja gorong jinit nahi hodagani teborok hebo, sekke tumi mone goriba de ibe herenga solle manuj, senotte sidikke dhoronor benga hakka hoda hotte. To jai hok, video bo last song seyo, because ecche video bot mui mor personal opinion toma mujunge tuli dhoribatte jangor. Ekkan biret jolonto somossa ba ekdom burning issue, jin nahi ama Tripura rejjot 50 bojoror purti upolokke je Golden Jubilee-r je Biju Melar je onusthan, jinotte nahi ami bojorbo song aoj guri bacche tei, se Biju Melar ama ei Ede Dergang bamot bidi jeye 2024 sonor je Golden Jubilee, orthat 50 bojor purti je Golden Jubilee Biju Mela ama Changma jador, ama Bharodot, se Biju Melaganor poidene di ekkan hoda ecche mui hobatte jangor, specially no holungun, Facebook hulile omohodo gurinei bana sinonine lara sara soler, sinnoi hocche baja baji gotton, gudu gudi gotton, mane ulo julo oi uttun, denderangi oi uttunne. Te tare bij deger, te tare bij deger, te tare gudar, te tare gudar, hiye sucheng bacche gudadon, hiye bucheng, bucheng noi, butteng bacche gudadon. Mane je jengeri pare bakko bane goba gobi gotton. Hoda olode iyen. To oi je gottal gotonagan, ei je gudu gudi, maramari, mejameji hitte or, sinor ajol utpotti stol huttun? Oi je jemon tsunami, iyen do ek prokar tsunami do. Internetot, social mediat, Facebookot, konai konai tsunami dokke gurinei iyen mane doler. Ami sadharon jonotar amar loj bili hi, ami gome dale nachche no pei, gome dale phutti guri no pei. Akkore jode bode, jode bode, jode bode, je hoda sat, je hoda sat, jettun pujo gotto sat honde, ebaro dokke faltu baje Biju Mela mo jinghanit no degong. Te sin har laj, amar laj. Hitte? E tir karonei jodo jaguluk. To bili hi ti? Ek olode Biju Mela committee, ar ek olode hiye? Celebrity. Te sin hengeri utpotti oye sin mui hong. Bekkunor aja elode ei je 50 bojoror Biju Mela ekkan biret, ekkan mane 50 bojor puri jeye ecche amar. Amar ei Bijubo, Changmar je Biju, se Bijur onusthan ba Biju Mela ecchettun dhori, puronittun dhurinei 50 bojor puri jeye. Se 50 bojor upolokke se ama Myanmar adamot, mane ama, amar hole bul obo, ama Tripura rejjot Myanmar bamot jin onustito olo Biju Melar committee-r ar haniye, sut bile bana Myanmar manuchun agonne sin noi, Myanmar manujore bekkunore duj dile no obo. Gottal Tripurat jigun mai murubbi agon, sigun oido Biju Mela committee thanne none, prottek jaga jagattun than. To bek Tripura, gottal Tripurar Biju Melar je committee-r ar haniye, ei je Golden Jubilee-r je Biju Melagan ebarot tara onustito gocchon ba mane organize gocchon jara, tarar focus-chan hi elo? Tarar focus-chan elode jotto sombhob bairettun, mane bairettun, ama Tripurar bairettun ei mane artist anini, lagile ama Bharodor bairettuno, for an example, Bangladeshottun invite gocchon, ecchon, welcome, gom hoda, ecchon baire, Bangladeshot sagor artist agon, tarayo ecchon. And North East-ottun, orthat Seven Sister je amar North East, North East-ottun ek ekkan rejjottun artist ana oye, specially Chakma artist ho, mane non Bengal nanan bagotte ana oye, Assamese porjonto ana oye, Mizoramottun, erpore Arunachalottun, prottek state-ottun invitation dun. Akkore auje sadore amontron janiyon. Definitely janana dorkar age, jehetu bairettun eba gorba sigon amar, thik age, je itto hudum. To definitely sin hono bul noi, hono bul noi. Tarar uddeccho olode bairettun anini ami ama Changmagunore mane eibaror Biju melagan ekkan jakjomok gurinei ami upohar dibong. Tarar uddeccho olode sin. Hintu bulon hubo de? Bulon oyede barer gorbagunore bej hoj pebatte jenei, bej hoj pana degebatte jenei, goror itto hudumun, mane goror je ui beiput, goror je ui putto, goror je nadin, pudin, bek puri pellon noi tara. Puri pelene hi oye? Ama Tripura rejjot je artist-un agon, mane jigune gaan geye, jigune najeye, jigune ekkana acting guri janon, sigunore tara puri oi pellon noi. Tarare tara invitation-o no don. Invitation no don, tagedi hi oye? Iguno mono duk lakke, e? Te ami hi guritte, ami hi mulo sulitte nahi? Mulo sulitte nahi? Tarar hoda olode mone mone ai, siyen do mui hoi dongotte ai. Mone mone, karon jagi pare, e? Tui baire manuccho tor akkara apon. Te pore te goro huri manucchun tor igun por oi gelakkoi. Ta sittun jonmo olode hi? Tumi Biju Mela committee, ami olonge celebrity. Te Tripura rejjor jidukkun celebrity agon, mui do hobor no pang se list-ot honna honna agon. Thik age? Hintu mui noi. Akka noi. Jibone noi. Olojolo Bimolore tumi noyo degong. Olojolo Bimole tomare live degeye goi Biju Mela jeye. Jai hok, tumi so para. Mor hono se celebrity-r hono lalosa nei mor. To jai hok, celebrity do haje tara oi oi. Because amatte do celebrity do, because tara ekka ekko nach gan goron, ekka ekko famous oyon, gan tan gan ba ekka ekko, hi jani hoi, mane naji degan, homor page janon. Ar ama Chakma industry-r moddhe Tripura rejjor je Chakma ganun ukkuno jigun release odon ek ekku ekdom topot. Sen mui gorbo guri hom. Se artist-un judi no thande oi, definitely Biju Melagan sedok ekka dol noi lagibo. Senotte manuchchune enjoyment no panni. Bairettun ja ecchon, specially jidu odo sat, iyen hintu gorbo guri hoi paribong. Ama Tripura rajyor je ganun agon, bek bakko, maximum, mui no hongor sob somoi bekkun se solon, maximum ama Tripura rajyor je ek ekko gan, jemon ei je Sundori Komola ho, Ecche Tumi Naji Peba ho, ba tomar hei jani hoi ei Hengeri Tore, mane jedukkun agon ai, ba Dena, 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 More Hoj Pana, ba Mizoramottun, Mizoramo ganun ekkottun ekko mane gorom. To definitely jidu jeda sat hoito Mizoramo gan noi, ar nohole ama Tripura rajyor ganno noi, naji pan ba najon. Se bade do Bangladesh-ottun agon, but bek bakko maximum khetre mui hombe Tripura rajyor je ganun ek ekko gan, Debbarma, Ringi, Tibiri plus Changmar combination-er baneye gan, ekdom dol on, ek ekko gayogo bojoman dole gan. To senotte salute taratte mor, but, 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 but. Tai bile celebrity je hoine, mane celebrity thik age, oiyo tumi, oiyo. Osubide nei to, celebrity, tumi nijere nije celebrity hole no obo do, manye holaibo celebrity, right? Manye holaibo. Ami celebrity holaibo do tomare, tar pore to na tumi celebrity. To bebaran olode hi, mui tomareyo dunyo dungor, celebrity gunore dunyo dungor, ar Biju Mela committee-reyo dunyo dungor. Specially dojonor duj age, mui iyen hombe. Karon tumi judi sottikare judi ei rajyor celebrity ole, tumi do aoj guri ei paro. Se Biju Mela committee-e nimontron dilo no dilo siyen amar degar bijoy nei. Tumi babi paro de ai, mui siyen mo mono hoda hongotte. Tumi ikku jehetu celebrity hare hoi ami. Celebrity olakke tara jara prottek situation-ot. Celebrity mane emon noi je bana mui najong. Ikku celebrity mane sin noi, ikku hero mane emon noi je te bana nayogot mane acting guribo. No, real hero honna? Real hero olode tara jara manujor abot bibot bujon, jara manujor suk osuk bujon, jara manujor bonnam tonnam dur guribatte jene nijor man somman pelene uje ejon. Tara olakke real hero and real celebrity. To kuno bana bana bile mui naji janong, mui gan gei janong, senotte mui celebrity oi gelongoi. No, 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 no. Definitely not. To senotte mui celebrity bhei bonunore hombe. Definitely tumi dole gan gei jano, naji jano. I am also happy. Mui gorbo gorong, ama Tripura rajyot toma dokke hi jani hoi geni guni, naji janiye hammo habil jonmo nijeyonni. Toma ganune muiyo maje moddhe paillang. Thik age, maje moddhe gano ugure review gorong, bigidi gorong mui. To tomar iyen goroj olode, bhei lok bon lok, je ok na, je odosat more Biju Mela committee nimontron dile dedok, no dile nei. Iyen do ama rajyo do, ama rajyo, ama rajyot Biju Mela or. Golden Jubilee 50 bojor purti upolokke ami iyot Biju Mela committee nimontron dun no dun sini loi amar sebar bisoy noi do. Ami eji na, ami hoje eji na, ami lagile amare lagile se amatte bebosta guri dun, hana danar bebosta guri dun, no dun sini amar ba thebar bebosta guri dun sini amar dorkar nei do, ami do local. Yes, ittu hudum sagor, are Biju Mela hai hure jidukkun manuj agon bekkun tomare sinon. Mo ghor age, mo ghorot berogi, mo ghorot thogi. Ikku dibe bekkun do jaga di no pare. To Bimolo dokke do aro sagor sadharon manuj agon, tara ghorot ejo. Sot hine Biju Melaganore ekka rongo dongo tamajai naji degogi na. Tumi najiyo jano, ek ekku tumi hero ago, ek ekku tumi singer ago, ek ekku musician ago. Are tumi hittey ego loine boji ela, jar karone Biju Melagan borbad nila. Mui sin hombe. Not only that, mui se loge iyot arokka ruccelo loge arokka morit mije dim Biju Mela committee-re. Biju Mela committee-re mui homme, edok bojor dhurinei tumi Biju Melagan organize guri ejor. Te tomar hi hobale regelode je, hi hobale regelode je tumi bana, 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 bana bare manuchun tomar ittu hudumo lakke. Hai hure manuchunore tumi ekke ajar oleyo je ok na. Mane ekkale no honne, iye ghor parok ole bile, sar parok ole bile, babu parok, huyu parok, huyu por. Te agonne sigunore at least tumi ekkan temmang guri gurai, jekke se ghotonagan soler, jekke tomar monomalinno soler, tomar do bana toma sini ego loi thele no obo do. Tumi hotte ami Biju Melar organize committee ami, eh? Te amar Tripura no hora artist no thele, Tripurar celebrity no thele amar hi elo ar gelo? Nahi, hi elo ar gelo? Tumiyo se ego loi boji roiyo. Uddeccho elode tomar at least tarare invitation gorini, dagini ekku holat bujini, bile beilok idikke idikke buje paro. Buje paro do tumi, ini no goccho, gom noi. Bujele tara hamakke mani lakkun. Man sommanor bepar age, ini golle manye hi hobak? Jemon ukko Facebook-e soler. Hi hodon manye? Faltu Biju Mela omuk re somuk re. Are, te har laj? Je ama Changma jador laj. Har laj? O amar laj. Senotte tomar ubu lage homme mui Biju Melar je organization-or je committee-u tumi ago, muluk muluk jigun tumi jigun ago, tomaro bul. At least tara loge ekka dega degi guri gurai ba invitation didai tara loi ekkana bojona goroj elo. Jakkattun duri se iyegan or. Thik age? Buji bujai Biju Melagan hengerini gome dale ami porichalona guri pari. At least jara dur durantottun ebak ba local jara ecche bojor song aoj guri bacche tan Biju Melat ekka hijek haribak, ekka reng haribak, se udije tara ek ekko manuj einei mono duge rijiyon noi. Bana se Biju elo re, Biju elo re, Biju elo re, Biju se naj. Moro jeredi anga hokkon se bodde se ranye bera jei Biju elo re, Biju elo re, Biju elo re, Biju. Bile morode bege mili Biju dinede najibong. O sade, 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 sade sokkunottun hakkon porede mor jat. Lobaro lakkune mor. Jeredi mono duge mui sube sabe polayon gocchonge sittun. Biju Mela moidanottun mui polayon gocchonge. Bike-kan start dinei polayon gocchonge. Aji speed-e. Ar hi guribo? Sej mejjeredi hobor pange, o, social media joler, rono juddo, celebrity ar Biju Mela organizing committee. Titi olode siye. To sej mej mor alochonagan yottum guribar sangor ba duje dibar sangor. Mui ei message-ani duje dibar sangor je belok ja oye oye. Ejo song somoy age, tumi ekka dega digi o, dega digi oya ekka nak didi goro, sumu sumi palli goccho, osubide nei. But ei je celebrity ar Biju Mela Organizing Committee-r je griho juddo, siyen ekka bondo guribar chesta goro, jate mujungi dinot je Biju Melagan jidu odo sat, aja gorong Monubamot obo, Monugango sidu, Monugango Biju Melagan jate dole dale ami sei pei para, ar Tripura rejjor goda manuchchune milinei loge bairettun jara ebak tarareyo ami huji hajiye bidei di pari para. Thik age? Iyen hobatte toma mujunge ejana, bad bagi ja hissu hulung ekka ekka inu unu hulung thebolok kele more palle tumi gobi paro, gel di paro, toma bebar, but mui no sang ekko celebrity, ekko Biju Mela committee oinei, dibak oinei, dibe guri Changma, sigun judi ami se ei bag oi diye, henne obo? Celebrity gunore hombe, tumi nijore nije ettoman celebrity o no bappo. Manye emne babibak, ja obolak mui dekkunge, Ek dagi hi gotton, copyright, copyright dedon ek dagi ganot, Biju Melar ek dagi hi gocchon. Tarar hi duj? Tumi tara page-unot, tara igunot tumi copyright mari dur. Gom noi. Tumi judi sin gorode, bekkune tomare ignore guribak, bekkune tomare boycott guribak, tomar follower, subscriber bek uri jebak. Sekkene tumi hosto pebade. Ego gom noi, belok. Se jinissan no goccho. Ar ecche mui dikkan hoda holungi, bekkunotte. Judi bej hoda hoi thangi oi, map goccho. Biju Mela committee-re homme, tara do onek, onek, onek sikkito, onek, onek amonottun dangor. Phir bhi, iyeno request gorim, hat jor gurinei. Temangot bojo, temangot bojinei, ei je issue-gan, iyan ekka thum guribar chesta goro, ar nole ekka laj gore hora obo. Thik age? Love you all, guys. Thank you.